nous allons calculer une intégrale à l'aide des primitives. Mais avant cela, un petit peu de théorie. Et nous allons voir un petit peu le lien qu'il y a entre l'intégrale et la primitive, et une primitive. Considérons ici une fonction f continue sur son ensemble de définitions. On va travailler à l'intérieur de cet ensemble de définitions. Dans cette fonction f étant continue, je vais considérer ici la somme de d jusqu'à x de tous les f de t dt, x pouvant varier. Et je vais appeler ça grand f de x. Grand f de x est donc égal à la somme de d jusqu'à x de tous les f de t dt. Et vous voyez que, comme ceci, j'ai défini une fonction grand f, définie par grand f de x égale cette intégrale, cette somme. Bien. Alors, on va jouer un petit peu avec ça, et je vais voir ce qui se passe si je me déplace ici d'une valeur grand H. Je rajoute grand H, autrement dit, je me retrouve ici avec x plus h. Et je vais voir ce qui se passe. Eh bien, regardez un petit peu. Ce rectangle, ici, a pour R h multiplié par f de x. Par ailleurs, cette partie-là, toute cette partie-là, eh bien, ce n'est pas grand f de x, mais c'est grand f de x plus h. Autrement dit, grand f de x plus h, c'est égal à grand f de x plus, ah oui, mais non, ça n'est pas égal. Ça n'est pas égal. Bon, c'est approximativement égal. Approximativement égal à grand f de x plus ce rectangle, c'est-à-dire plus h multiplié par f de x. Oh ben alors, de ceci, je vais pouvoir retirer que je fais passer f de x de ce côté-là et je divise tout par h. Donc j'obtiens comme ceci que f de x est approximativement grand f de x plus h moins grand f de x sur h. Mais vous voyez bien que ce qui n'est qu'approximatif ici va devenir une égalité si je fais tendre h vers 0. Autrement dit, je vais obtenir que f de x égale à la limite, lorsque h tend vers 0, de grand f de x plus h moins grand f de x sur h, et je reconnais là f' de x. Ceci, c'est égal à f' de x. On a ainsi démontré que, finalement, grand f' de x est égal à f. Ce qui signifie que, finalement, que f est une primitive de petit f. Et j'irai encore plus loin, parce que je sais que grand f de d, vous voyez, grand f de d est égal à 0. Autrement dit,
grand F est la primitive. Est la primitive de petit f telle que grand F de D égale à 0. C'est la primitive de petit f qui s'annule pour x égale à t. Et je vous rappelle que la fonction grand f est définie par grand F de x égale la somme de d jusqu'à x de f de t dt. Voilà. Bien, j'ai gardé le schéma précédent, vous voyez, et je vais considérer maintenant la somme de A jusqu'à B de tous les f de x dx. Ici, eh bien, avant cela, je me souviens que, finalement, grand F de B correspond à tout ceci. Autrement dit, grand F de B, eh bien, c'est égal à ceci, c'est-à-dire grand F de A, plus ceci, c'est-à-dire la somme de A jusqu'à B de tous les f de x dx. Par conséquent, la somme de A jusqu'à B de tous les f de x dx, eh bien, c'est égal à grand F de A, grand F de B, pardon, moins grand F de A. Donc, conclusion, pour calculer une intégrale, eh bien, il suffit de connaître une primitive de la fonction et d'appliquer la formule.